Перепиҫ ирттерекенсем ҫак эрнере килрен киле ҫӳреме пуҫланӑ. Чӑваш Енре 2000 ытла ҫын ял-хулара пурӑнакансемпе калӑпӑшлӑ ыйтӑм ирттереҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫырава темиҫе майпа хутшӑнма пулать. Ҫав шутра электронлӑ та. Чир сарӑлнине кура перепиҫре санитари йӗркисене пӑхӑнма тивет. Ҫавӑнпа пӗрлех ултавҫӑсенчен те асӑрханмалла. Ҫыравҫа ятарлӑ ҫи-пуҫӗнчен тата кутамккинчен палласа илме пулать. Сумкинче хут купи мар, планшет кӑна. Хальхи саманара маскӑпа перчетке те тӑхӑнма тивет. Ҫынсемпе калаҫнӑ чухне аяккарах тӑмалли ҫинчен те манмалла мар. Ыйтӑм ирттерекенсенчен 80 проценчӗ чиртен сыхланса прививка тутарнӑ. Ҫывӑх кунсенче вӗсем кашни ҫурта шаккаҫҫӗ. Ӗҫе пуҫличчен кил хуҫисене официаллӑ удостоверенипе пӗрле паспорт та кӑтартмалла. Паспорт. Юрать. Чӑвашла юрать пуль калаҫма? Чӑвашла та юрать, вырӑсла та юрать. Пӑхса пултаратӑр. Ага, юрать. Ҫӗньялта пурӑнакан Галина Самаева халӑх ҫыравне малтан та хутшӑннӑ. Хальхинче 32 ыйтӑва хуравламалла. Хӑйӗнпе тата пӗрле пурӑнакансемпе паллаштармалла. Миҫе ҫултине, ӑҫта вӗреннине, мӑшӑрланнипе ачасем пирки каласа памалла. Мӗнле халӑх ҫынни пулнипе тата хӑш чӗлхене тӑван тесе палӑртасси уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ самант. Ҫапла майпа тӗрлӗ наци йышӗ епле улшӑннине тӗпчеҫҫӗ. Сӑмах май, чӑваш халӑхӗ ҫыравран ҫырава чакса пырать. Тата ҫавӑн пекех пурӑнмалли майсене пырса тивекен ыйтусем те пур. 23 ыйту ҫын пирки, тата 7 ыйту помещени пирки. Планшет ҫинче программа, унта ҫӑмӑлтарах, унта нимте ҫырмалла мар, палӑртса хунӑ списокӗ пур, только ответ не выбирать тӑватпӑр. Хуравсене пӗтӗмпех калаканӑн сӑмахне ӗненсе ҫыраҫҫӗ. Вӗсене нимле документпа та ҫирӗплетмелле мар. Ҫак кӑтартусене тӳрех ятарлӑ приложение кӗртеҫҫӗ. Галина Егоровна ку ӗҫ кирлине палӑртать. Ҫакӑ ҫӗршыв аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртма пулӑшасса шанать пенсионер. Пӗлтсӗр эпир халӑх мӗнле пурӑнать, ваттисем мӗнле, пенсионерсем, ҫамрӑксем мӗнле ӳссе мӗнле кирлӗ ӗнтӗ вӑл веҫех. Елена Шихматова нумай пулмасть ҫыравҫӑра ӗҫлеме пултарнине ҫирӗплетнӗ. Пӗр уйӑхра унӑн 180 кил-ҫурта ҫитмелле. Ҫакна вӑл вырӑнта администрацири кулленхи ӗҫпе шайлаштарать. Ирпе каҫ тата канмалли кунсенче килӗрен ҫӳреме палӑртать. Кашни домовладенине килсессӗн эпир да пӗрмиҫе ҫын унта пурӑнать, постоянно вӗсем пурӑнаҫҫӗ, тухса ҫӳреҫҫӗ вӗсем республика тулашне. Мӗнле вӗсем пурӑнаҫҫӗ, благоустройство вӗсене пӗле пырса. Ӑҫта вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле чӗлхепе вӗсем калаҫаҫҫӗ, мӗнле вӗсен национальность, ҫавсене веҫ пӗлетпӗр. Кӑтартусем пире пулӑшаҫҫӗ ҫӗнӗ проектсенче участвовать тумашкӑн, ҫӗнӗ шкулсем тумашкӑн, садиксем, ҫулсем тӑваҫҫӗ. Пӗр ҫыравҫӑ кунсерен вӑтамран 25 адреспа ҫитсе ҫаврӑнать. Килте никам та пулмасан хӑй номерне пӗлтерсе ҫыру хӑварать. Халӑх ҫыравне кӑмӑл тӑвакан хӑй тӗллӗн те хутшӑнма пултарать. Ку тӗллевпе шкулсемпе клубсенче, администраци ҫурчӗсенче тата МФЦсенче 370 ятарлӑ лаптӑк уҫнӑ. Ҫавӑн пекех патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗнче ыйтусене электронлӑ майпа хуравлама пулать. Анчах унта паракан QR-кода киле пыракан ҫыравҫӑна кӑтартма тивет. Иртнӗ халӑх ҫыравӗ 2010 ҫулта пулнӑ. Хальхине пӗлтӗр йӗркелемеллеччӗ. Пандемине пула ӑна куҫарнӑ. Калӑпӑшлӑ социологи ыйтӑмӗ чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗҫленет. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗнче кӑшт маларах, чӳкӗн 8-мӗшӗнче. Малтанхи пӗтӗмлетӳсем ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче паллӑ пулаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.